fifia le pokalame le fifia mai atu e whaatalofa atu ma whawhelo i atu le teimi o le taiao i le mafuta mai le tātou atunu. O le pokalame fo i nei o le whapoponga o iai le taiao o le whaatalofa i Tuaā Sinasina pe o nā si ai ia le tele fo i o mauta malawa nei a tātou Tuaā mātua ia o lo whapena fo i na tāputapo i mai ma whafonga mai tu i le mulipanga ia awa fo i le alo whaiva o le tātou atu ni tute ma ngā luenga masani. Le la ua moale avanoa le nei fo i taiao le tātou pokalame. Ya e feilo i mai esi tasi fo ni o tamamatua e masani ona fa fonga i lunga pokalame le radio Samoa ia so umalava ia e lango foi ia matapu tapo i atu i faiva lo filima pe ona ili tatu watu le tamamatua ia Iputau Sefo yo mia le wan fai ona o i mai tatu pokalame ia fa tata no foi ma si tu mai so na ia langona tala in me sa tupu i lona foi vai taimi malona sei fuanga i todo lona inga ia mai se foi o lona talavou ya taua la nei pokalame e tātou te whalongolongo i tātou talavou i mea sanga i mai ana i Tuaā i aso o mawai. Anei vaianga o le taiao ma le tātou pokalame whaatalofa atu i Iputau malole se ufo manuia le taiao fau i ate o tama. Whakalofa kula o whionga kia a mese leuso a piska balo so fualangi balangi makapila o whionga kia whakakai fo lingem bafkanga kako whirai le lofa le kua marso fuam baua mai lau sunga kia a mese la whionga piska kako whirai fo i fia nge aso balo whalau lava kia. Ai le amataina le tātou pokalame i Iputau kwa mai ui kwa mai o kui alo kia wawa ia kwa e alu nunga o kausanga au fōninga alu ina manguia le lofa le kua bangi kia manguia ra baua balosi o le kingo a mese le bisi le kalu le kua i loko a fiafi whare ainga a mese baua kua mba kua i ko whunga whafo i ma o malo bakua si mba o whare kalkarango ma kinga si mba o ain wala whare lava kia lei ia e whana e whailo mai ia o le tamai Iputau ona le kausanga nga e whangau ai a ua fia nele matua o lo soifua leo o i le teimi ia e whaifana e whailo mai o whea se tō a whianga i Samoa a kai kia wa ungo whangau le kasi ape iwa kasi ape iwa whaiva o whangau lalo vai ia pia lalo vai sa il bakolisi au bakuai kakoliko lalo vai ingalo mako apaura ia fasolo vai le ia bakua ia sa ngofo a ngofo felela emboli vai pia makabale kui bawani se yo ole form 2 ia usento vele form 3 ele umba le la vase dengue mbaku kongele o salo pengar venga pipi lo oranga pengar venga pipi o so kai fasu kara li baya bangera para kia lena ta ua na e ao na e soifua i lalo vaia o lena e ao ngai muri vai umalo muri vai e ngai alu lunga se kolisi rekolisi Saint Joseph lo kamakuai la ia wadi uma kausanga le la vase ring bakem ngai ke form 6 Saint Joseph ia di ua ngakar form 3 e alu lo e whainga luanga ia pipi whainga luanga pipi e se mafua anga mafua inga e wawelu sa unga luanga nati lo sa unga luanga lo whao mafua kempinga de whainga luanga lo kamba bol ngal luanga bol ngal luanga lo kamba fero in bau so kakoriko le hole kakoriko le po lo kamba mogwela nga se dengi kau sien mako ai nga su kamba su kinga ngo fo de fat ango mbako mbli fulu ye mbia mbasiolo ole fio tau sanga Iputau na e halulo e whainga luanga ole fulu bo kausanga fulu bo kausanga pangaranga ole weta ua Iputau na e halu e whainga luanga fato a mo fo ilo se ngā luanga al tamai na teimi so soani
o angi mea ngā whai, o angi ngā luenga sa whai e na i o Tuaā le nā teimi, na tausi ai o tau le whānau, ia ama amatei fo ia onga. Ia ole kaukua e karesia makua, ai ke binga mako kakoriko. Sa e sosoangi a mako ko ngā fuafua, kausia sosoangi e. Whai a ko ngā ia sa mafu, ko ngā e mo sosoangi, aso ngā e sosoangi kakoriko. Aso ngā e kofuari ngu i Samoa, ma sosoangi kakoriko. Ia mese a le mbiso loku la sa, mulvai e pia, ma ke loku a mulvai pia kakoriko. Ia so ia, maro whara lava kia kia. O ani ngā luenga sa whaatino lu e na i o Tuaā nā wai teimi, i maumanga, pe ngā o le sami, me whai o e tau manatua sa a mataina whaonga o tau le whanau. O makua, sai savai, o makua, i lepa savai, makai e lo ka ma. O makua holo ka mai savai i umalava. Aro ki ngā le pakalong makua. Makua ki ngā le pakalong. Ia o mesa whai o makua, kausi o makou, a makorai. Ia o mesa whai o makua e ofenga runga ko ngā koko hoi i Samoa. E mō mai se lengi e. Whai mea ai mwhaonga i makou. Ia so ngā whai ngā runga hoi e whapenga. Pangia mar para lava kiki. La se mea o e kau mga kua, ngai kai me ngai o mga kua e le mwhainga ngalo ia oe. E ke whaalongo pea i ngai o mga kua i le aso. Ia i lo kalavou, i le loku, o le a onga, o lo kua fiafi. O angi mea e kau mga kua ngā vai kai me lo o langa i lo i kiki. O la o mga kua i awale misi lo kua fiafi whaale a inga. Awale misi karo le li, ko anga le loku. Ia mane simbea. O ai o makua, kausi le makua, aso ngā whengaronga pipi, o e kongi askonga, kongi mai na kia durunga mai luko, e sabu kua kua makua, e sabu le ko umba e 5 sukara. Ia pia menga skara e kia whakawiso, skeri o aso kaungo fia skeri ki ngā pai ke, o ura bai e. O longo winga tsumiwa kau sanganga e ura. Ia, bangea. 5 futala e mawar ko kongi ai fo i mai la ngā ruenga ua ku maku e kapar kupi. Kapar ko kongi. Bako ngar ka lala vai e ku i lo ni mar ngā kai. La so la ngonga ngā e fie ngā me ngā whai ngā iau kua iau mai. Ia ke lo bako ki ngā kausia. Ma o me se usore o sikaria. Ma ngā ku whawhinge ko koru boiling konge ma le se usore ai boiling konge. Aku se kos fukasi mako. Pango mako. Se fulu tasi le whanau. Whai ngā luenga i le koko e su e li tupe whaonga i tamai te to se fulu maritasi. Nā sau kiro ngā vai kaimi le koko a kele. A whawhai ngō fia ngai o mākua ngā kausi o kou le koko kele o kuru whāngau. A whai ngō fia ngai o mākua. Whai ngō fia mākua le. Mai ke minga ko kele fu ai ngai e o mai kua ma mea maka i aso ia. E o mai ngai ai ngai kua mea maka i so soangi mai. Ia mako ngo fia pia, lalo vai. E o mama ko mo kuroko ngo ba. Sia mi lui mako apa ura. Sia il mako vai. Lui mako apa ura mako ngo foi. Ma whanga wa ngā maro ufura. Male. Ia ngā whare mako sifi kūroko i ngai laro vai, mako ngā whai kūroko. Ia ngā, ko ngā whare ia, o bawara mako whangue boboa. Rara ngā whai lo usora ki ki ngā whai ase. Mako amar wharara ki. Tos fultasi o tau, o e niso o tau whailangi fo launga po e so i fo. Kokasi ngā elika lo uso ngā long elika le kiki o mariu. Hawaii, mariu Hawaii. Ala le tau sanga nai malanga mai nei nisi no? O tau le ape, iwa se lau fik se pulu. O malanga mai nei usila. Sau le ngofo Wellingkonge. Ia? Wellingkonge whenga ruanga.
La fo kupe makua ia so ia. Ele panga besi. La fo kupe ia so ia Samoa ngai u makua. Na ia se fa Ba mo yo mo. ku fa pingi ngi sila. Oh, o oyo tangata mo mua tu ai nga sa ni sila. Ia mo ila mala penga kiki. Mas para la. Na ia se fa mo na mafua na ifia sawa ngeri ko. Ole lo solo kwen para. Longa finga baya ngi sila. La fo wal pepa fengar venga faimbo pepa. Asonga faingo fien me. Ya songa faingo fien picture ara po sauro. Kong ek wat ngai lo pa so ngo fole ku a lo so lo kwen para. Fanga lo so kwen para. Bo fengar venga bonin ko. La so lang ona ina wa e sau mai sa mo do fainga wenga le fase futala na maua le vayaso sau ngeila wa maua se ling la so lang ona na il natin. No ko ka fia la va se lingi paso. La va se lingi paso. Lo ka o langa nga vai ke. Bo ia sapa de kong fo le o langa nga vai ke bile. De ele ngupia me fa pen. Ala o ku la va bole se. Nga la ka paare fa ina o. Ola se me mana ia a fatu sa ia ola se me mana ia silia tuai sa mo do nei ala foi se me mana te loat o el tamai silia tuai nei nai do Samoa. Sila ko sa bol minggu ngat pang Hawaii. A mission benga ola mai makua. A penga fo ngingu sila fisia mbole. Lava se lenge fa so ngia kungu. Ko mo ku pe kan bakua ngia kungu. Mo se lenge fa so ko nge fale. Mesi fa ka woi me ai a mesi se lenge la fo sambo ngai ai nga. Ro fa muri mai sambo. O tofia nei nei do alo male tina ya pemita. Ma o karu mango fom pemika le se makam. Wa ko ngere fasi pulo kausanga karu mango. Ma nei fa tai. Ya, lele ida bai moment tu atunu o lewa tala fo le tamai ya Iputau le nei taimi o le taiao tu langa fo o na seifu au ona malo na seifu nga lui I tono se ona ia fi anga mai se ona ai ngai Samoa pe ona iai o animo e tamatu ai ile pa lava I taimi Samoa fo ile Iputau e fai tau langa ai ngai e kalesia ia ai mai se fo I al tau singa fai fe au wa e pe ia ka ku falongo longo lava I taimi e fu e lolo le umu fa belta toina vai se suava ia fai fa ele kau kulia serei ai o le ale me bawa ai ngol taulanga na Ya benga sambo wa buli bai pia ngo foi pa ke le ya soi a so sangi ngo foi ngo fo ko fo al mak so e fo avele bule pa ke le buli bai avele bule so sang ya fo o se e fa ka mai fa i se la wi be fa penga a veces suava i mo pa ke le buli bai pia a so nga Oye, kire bak oi mo singolo ambe ko ya so o kan bisa ba umlo makan bisa mul bae pi makan bisa pa pikpo bisa pakel aso fo ngai dem penga bisi pakel bisa su umbra I kongole le farsa I mul bae aso ngai kolu al kale kong etil al kale ke le osien bisa mo kan ko al kale mo ka mo misa fa se au ya so umbala ba de mis makan misa ya so nga parkinga ka koliko aso nge fa sambo ka pelkan au liko parkinga ka koliko ya so parkinga ka koliko aso nga e ka kalo ka bekim pa ke le parkinga ya so ya so nge bo alwer fa sambo Bole ko karhon kambe ki bo sa wal posesio lumba mali e pikopo bole paki le bo lumba sa wal posesio ngale al kare a makan misa ya soi ana io se le manga mole o le olanga tautua tautua lotu ia maleanga I mai nei fo ia tunu ia e se mole mane o sau e manatu I ai ngai Samoa so sani moni o tatu ai ngai me se matua
ia o lo fa pena ona tu mali muli papanga ia ma tapu ia foi leanga i me o tatou le ia tunu ia la fatu o la sau fa malisi au mo nei fa nau o lo fa ia po nei fa nau o le tupu ai i le latu foi o langa ni vai taimi so soani ai te tono matua te walu mana ia lau forsanga ia ele fa ngo fielo langa sa e o lai oi tono lo ai Voi lava. Apka ki bola bango mar falora. O kako fanga kau nga vai makua pale pi o pokus paia avai makua fale le vai aso. Yesu lava le ala lu pumbongi maleola. Me malava kako fa ko le kua. Ya lo fa fanga we fenga luenga kausi makua. Ma to soangi ngai fanga fo lo ngai ara sambo makua. Kausi makua sambo. Makongyo mali makua pi o makongyo bo makua fo ngai ku ngai ko ngia ya fa kai la ke kia mal sili mal la ia le wa ta o malisi o ta pokala me wa le ngai sau 5 sambo o felo i ngaru ka un pemiko o pemiko sa ko i hedese i ya ngo fa mambla fo ya wala fa sambo Lamba le uso pemik. Le uso pemik. O inga ero le uso pemik? Le uso pemik. Fa mamla mai. Ngo foi pemik. Oi o pemik nga yari ai aga fa mamla mo le uso pemik. Okay. Le uso pemik makal ngombolo uso. Ma ngombolo uso. Fa mamla mai. Kapenga honde umbal fa le ngu. Fa penga. Ya bango forum. Ma kaimari. Ia wa oisia mea ia li Iputau. Mo mea le kuua ia mea whapea. Ia wa ka kusa mo ia mo le saistu. Ia o kemi. O ka se ka penga ngai ke anu maka ika ai nga o le ka uanga ali o ia pemi. Pusa mo par seleng. Ia en berga. Seleng ku sili so. Silo bakua. Ya so hai. Ruanga seleng ya kual bo selau yo ia le ya o le te walunga ma po klame mal tamai Iputau Sefo yo mia le te mal tai au le mafta mal tatu wa tu langa o mia uma yo se fuanga tangata yo wa ka ko o langa nei ia ki sau 5 ai fo yo tapenanga pa ona e tau fai esta mai tai o lea e nau i eiro loto. O lea foi lau fofola atu le toina. Ngāru sa o i kai e li whapea ngāru se pionga. Alu ai, lua se lau kālanga e verko inga ipukai o ia pemika. Ka kala me verwhekoa o ia ale nā. O leo matua lo se fue ptau. A lea lawe ke malosi. Wangi. Wa vai la au ye. Wa au ai kia mau me ko kia le whai o le ke malosi imba e. Mai kingo le kiki ai. Ape kai ake kia marpisit. Lo falo o le kausinga lo bakua. Kausinga lo bakua le. Ambese sionga ainga. Sionga ainga lo bakua le lo faeka. O lava o kupe o mea umba whapenga mai la ainga. E so swangi ma ainga. Ambese sambo le ainga lo bakua. Ambese ngai uso sambo. Ngai lo heka le ainga pebika. Da lo faeka. O lava fa kau mai ke o pe mika lava fo me o fa pe yo kupe me fa pe ngai de bisi fa ya lo la e o kai la inga ainga poco la inga que la mai pa yo la fo me fa pe la inga mo lo fa lo lava ki lo fa tai ia la fotu ia tama to tele tatu paanga le ngata fo ilo tau ainga o le mai mo mai lunga tapo kala me leite mo taiao o le moli na yo lo faanga mo li pona yo ainga ia be fo ainga tina yo le mai mo mai lunga tapo kala me leite taiao yo fa mai ilo tapo kala me langa fa lolo ia fa kai lo ki bole apa ko lo fa lo lava bole ko lo faanga ainga lo makua la ainga ka balo ko ya bambe pico ki shimasi i fanga ape fo yo ainga i Samoa yo uso Samoa kongo ai uso re Samoa ia ambese o fafinge bolinkonge malo uso la kiki bolinkonge ambese uso longa lua
ia kia ui i o skari e singi ia mbalepe pamua mbalepe masurika marfanga lo faku i Tuaā Sefo makai mbalepe mika a muri aku le whapkai kele lau whiunga kia moni ngei aso makangofie le pokalame makangofie ia rofa le kua e poa i pele marosi lau whiunga kia mese lo soa kau le whiunga peska maua soifua mo malangi mai ake ulua angei kai mori aku le whapkai e Tuaā Sefo mo le pokalame makangofie le ngei aso ai fo ia le bi inga le kua sia so aku le bar whalolo lapa kia i soifua mai manguia Papoponga le tātou pokalame nei taima le tāu lunga le tautua o le fifia mai pe ona iai le pokalame o whaapitoa whaatalo whai Tuaā Sinasina. Tuli te tau mai le astofi le verse 4 le ato e maua fo i se isi whaatatanonga. Ia, se tasi fo i Tuaā Sinasina tono le tātou atinu. Se i tāla tala mai le whaamanu ianga i lona fo i vaitaimi a o iei tu tono lona. Inga, ia o langi nei vaenga le tāiau mo le atu nanga whaapitele lava le tāpua inga e mesi fo mai mo mai le tātou atinu. Whaatatananga, whaatalatanoanga, malitama, ia Iputau Sefo i mea, pe ona i nei teima le tāiau. Manu ia whaiwalo whirima le tātou watino, alofa atu mo o tau tamam tina matu e mo tamalawa, mai se fo iso se vaenga, o lo tau mafuta mai ai, so i fua mai manuia. soifua mai manguia sa mbo si o kungupe